kisah pantai wisata di Aceh Barat, Tanah Losaya, puncak Gurute tempat singgah, pandangan indah laut melingkar. Kuala Unga pantai Talua, anak mekilat pasir bercahaya, sida di Lokurna Pulau Raya, di tengah laut Cidalah Goina. Bila gelempang api asal raya, berlembah adat seni budaya, tempat bio kata sedia, kewisatawan yang jatah Masya. Putih tak pantai pasti dicalang, lemah gelombang di gulung alor, upasi tenom jatuh lah balang, sinan mesapa tuhangon muda. Suak gedubang laju lobubon, rame gam kunjung pantai Senagan, pasilo aron sinan kanasu, ujung karen di Kuta Melabu. Gelempang api asal raya, berlemah adat seni budaya, tempat bio kata sedia, kewisatawan yang jatah Masya. Putih tak pantai pasti dicalang, lemah gelombang di gulung alor, upasi tenom jatuh lah balang, sinan mesapa tuhangon muda. Suak gedubang laju lobubon, rame gam kunjung pantai Senagan, pasilo aron sinan kanasu, ujung karen di Kuta Melabu. Dengarkan kisah pantai wisata di Aceh Barat, Tanah Losaya, puncak Gurute tempat singgah, pandangan indah laut melingkar. Kuala Unga pantai Talua, anak mekilat pasir bercahaya, sida di Lokurna Pulau Raya, di tengah laut Cidalah Goina. Bila gelempang api asal raya, berlembah adat seni budaya, tempat bio kata sedia, kewisatawan yang jatah